Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing mơnit anai kơmơi kiăng mơdung biă tơlơi yit lê, mơthưr, mơtă mơtăn kơ ayŏng adơi met wa ƀôn sang anih tơjĕ. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơtă nanao kơ ană ƀôn sang plơi pla ta ră anai lĕ, ƀuh phrâo hrơi tơm dih, kơ anai mơ̆ dua hrơi anai. Kơmơi mơ̆ng hing hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, ĭt kơmơi kơ tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ kơdŏp laih. Păt klĕ plơi pla dơ̆ng, ră anai lĕ ƀing Yuan kơnuk kơna ñu iâu klĕ, ñu mă klĕ, ñu krư̆ klĕ. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai yua hơget lĕ, ta thâo laih, Yuan ñu ƀu khăp kơ ta ôh met wa ayŏng ƀôn sang ană mơ̆n. Ta tơbiă tlaih laih, ta păt klĕ anai hiư̆m pă ñu ƀing lĕ dơ̆ng mơ̆ ta. Ñu ƀing lĕ ta. Ñu lăng ta mơsĕ hlô mơnơ̆ng, dram gơnam ñu, kiăng čuh ƀơ̆ng đôč. Ñu kiăng pơrai kơ ta abih bang, mă mơ̆ng kơđeh điêt amăng hlung, truh pơ rơngiao. Anŭn ih thâo laih ñu hơdip hăng ta, ñu brơi kơ ană ƀôn sang ta, ñu lĕ yap kơ ta hiư̆m pă. Dân tộc thiểu số ñu lĕ kơ ta. Ñu ƀu yap ôh ta người dân bản địa. Laih dơ̆ng kơ abih bang bruă ih ƀuh ñu trŭn pơ ta, ñu brơi yua triệt sản hĭ. Ñu kiăng pơrai kơnung ană ƀôn sang ta. Ih ƀuh yơh. Pơ tơ ñu, ñu dŏ hăng ta hiư̆m pă, mơ̆ng miền Bắc čih dih ñu trŭn pơ ta, ană mơai tăm yơh. Phrâo hơnai đôč ñu lĕ kế hoạch, đưm đă hlâo ƀôn sang ta ñu trŭn pơ ta hmâo kế hoạch ôh. Ñu brơi ană ƀôn sang ta kế hoạch, ñu lĕ hiư̆m pă ñu dưm ană ƀôn sang, yua ană ƀôn sang ta ƀu thâo pui ƀơ̆ng. Anŭn ñu lĕ met wa. Ƀu thâo čem ană biă ƀu hmâo sum ao čut, yua ƀun kơnap, yua ană biă lu yơh. Pơ tơ ñu mơ̆ng miền Bắc dih. Hiư̆m pă lĕ, hlơi čem ñu. Sa mơ̆ng ơi yă đưm đă hlâo dih hlơi čem ta, ñu mơ̆ čem pơ ta. Mơ̆. Ta adŭp drŏng sah mơak mơai mơ̆ lŏn ala ta pô, hmâo pơ ta pô. Anŭn ană ƀôn sang ta ƀun tăm lĕ luh tơ ñu. Plư. Hmư̆ lĕ lĕ triệt sản, triệt sản tui, hmư̆ lĕ đăt wŏng, đăt wŏng tui yơh. Kiăng pơluč hĭ kơnung ta pô. Anŭn lĕ ră anai ră đuaĭ laih pơ rơngiao ayŏng adơi met wa. Đa truh pơ Thái, đa truh pơ Mi. Samơ̆ truh pơ Thái anai mơ̆ thâo laih arăng kiăng pơdjai, arăng kiăng mă. Ăt đuaĭ glĕ anŭn mơ̆. Samơ̆ hiư̆m pă, păt glĕ anŭn mơak mơ̆. Čang čê ih glĕ ha hrơi dua hrơi đôč. Ih mơak ih dŏ sang ih. Mă mơ̆ng hơblen pơnăp hiư̆m pă, ñu dŏng nao wai ih yơh. Kiăng ñu wai gơ̆t, ñu mă nao krư̆ ih yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn anai ƀuh kơ tơlơi anai mơi ƀuh. Tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta ƀu thâo krăn. Ñu mĭn ñu rai mơ̆ng Việt Nam hlâo dih ñu đuaĭ pơ Thái lĕ, ƀu hmâo ngă sat ôh ñu lĕ. Ñu hmâo tơlơi soh ôh ñu lĕ. Samơ̆ ñu rai mơ̆ng tơbiă pơ Thái ñu păt glĕ pơ dih tăm hiư̆m pă, arăng dưm tơlơi soh kơ ñu. Gơ̆t khủng bố arăng dưm kơ ñu. Bán nước hại dân ñu lĕ, ƀuh yơh. Anŭn arăng dưm tơlơi soh ñu, arăng kiăng mă krư̆ kơ ñu lĕ. Anŭn anai mơi dŏ anih ta ƀôn kơpơi anŭn mơguah čĕ janh tlam janh thưr kơ ayŏng adơi plơi pla ta. Yua hơget ană plơi pla ta thâo ƀuh ôh hơdră tơlơi anai lĕ. Đa lĕ ƀuh kâo hmâo Ơi Adai lah kâo ƀu huĭ ôh. Kâo thâo krăn lah kâo hmâo lĕ ƀu hmâo tơlơi soh kâo ƀu pơngăt ôh. Hlơi nao ngă kâo, anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ƀu thâo. Ih lĕ thâo hmâo tơlơi soh ôh ayŏng adơi ƀôn sang, samơ̆ Yuan ñu yap ih soh yơh. Ih lĕ ih hmâo tơlơi đaŏ, ih ƀu huĭ ôh. Samơ̆ Yuan ñu ƀu thâo krăn ih tơlơi đaŏ ôh. Ih thâo Yuan. Tơdah ih lĕ hmâo tơlơi đaŏ yua hơget, djăp čar, đuaĭ yua, đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, hmâo tơlơi đaŏ soh anŭn. Ta ƀu lĕ ôh. Čar mơnuih hlâo dih, čar Israel hlâo dih. Ƀing mơnuih Yuan Thái anŭn phun đaŏ tăm anŭn. Yua hơget đuaĭ djăp čar. Ngă hlŭn kơ arăng lĕ. Yua dah abih bang bruă lŏn ala, ih thâo laih. Ñu yua kơ tơlơi kơtang kơ bruă lŏn ala. Samơ̆ tơlơi đaŏ ih hmâo tơlơi đaŏ, samơ̆ ih ƀu kơnang ôh hiư̆m pă. Ñu wai ih, ñu ƀu wai ih. Tơpul sum ao Ơi Adai brơi laih, ih ƀu čŭt ôh. Hiư̆m pă sum ao anŭn pơthâo pơgang ih mơ̆. Ñu thâo pơgang ih ôh. Yua mơsĕ tui anŭn mơ̆n kơ tơlơi mơi yơh lĕ, kơ tơlơi hơdip kơ ayŏng adơi plơi pla ta. Pă nao pă tŭ. Mơi kiăng mrô sa tơ ih thâo krăn kơ ih hlơi pô hlơi ih jing. Mrô dua, bruă ih kơjăp lĕ kah. Anŭn yơh. Mrô klâo, hơget ih kiăng ih đuaĭ čar. Anŭn kah ih thâo kơjăp. Tơdah ih ƀu thâo krăn mơ̆ng ih pô hơget ih kiăng. Tơlơi đaŏ ih kăn thâo. Tơbiă pơ rơngiao ih kăn thâo krăn. Hiư̆m pă lĕ. Tơlơi anŭn ñu pơgang ih mơ̆. Ñu ƀu pơgang ih ôh. Anŭn kơmơi hmâo mă ră anai mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, ur kơmơi tơnap tap biă mă yơh, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, kơ tơlơi lŏn ala Yuan mă, đĭ dêh tơkrah lŏn Yuan huĭ mơ̆n. Yuan kiăng mă. Đưm đă ră hlâo ƀu hmâo ôh Yuan kơ ta hyu tlĕ tlâo huĭ, mah rơman tlan ala, hlâo mơnơ̆ng ta huĭ hlâo. Hơnai ƀu hmâo ôh, huĭ dăng mơnuih. Ƀing Yuan ta yơh ta huĭ dăng. Pơ lŏn hma ta pô, tlĕ ta pô, kơmrŏng ta pô, sang anŏ ta pô, lŏn ta pô rŏ. Huĭ kơ Yuan mơ̆ng miền Bắc tih. Ñu trŭn wai ta huĭ kơ ñu lĕ. Hơčô Yuan ñu mŭt pơ sang ta abih, pluh čô sang črê ta. Ană ƀiă ta gum hiăp tơlơi Yuan yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai mĕt wa. Biă mă ñu kiăng tơlơi găl tơlơi phiăn mơnuih. Yuan ñu kiăng mŭt pơ ta, ñu khŏm thâo tơlơi ta. Ñu khŏm thâo hiăp tơlơi Jrai. Ñu khŏm thâo hiăp tơlơi Rơđê. Ñu khŏm thâo hiăp tơlơi Bahnar kah. Ñu thâo hơdip hăng ta. Anai ñu mơ̆ng miền Bắc tih ta ƀu thâo ñu, ñu ƀu thâo ta hiư̆m pă. Ñu ta hrăm tơlơi ñu. Ta hiăp tơlơi ñu. Ta adoh tơlơi ñu. Ta kưt tơlơi ñu. Hiư̆m pă kơ ƀu găl mơ̆. Anŭn tơlơi anai abih bang ayŏng adơi mĕt wa. Brơi ta pơñen kơ lĕ hơdră tơlơi anai. Tơdah mơi hiăp lu lĕ ƀing ih lĕ kơ mơi hiăp mơgao. Ƀing ih lĕ mơi hiăp pơčeh. Ƀing ih lĕ mơi hiăp ƀlŏr anai ih ƀuh yơh. Hlơi ƀlŏr kơ ta, hlơi pơčeh kơ ta. Mơi đuaĭ pơ rơngiao anai, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ yua kơ mơdrŏng sah, mơi đuaĭ yua ƀu kiăng ôh kơ Yuan pơdjai ană plơi pla ta. Ƀu kiăng ôh Yuan pơrai kơ mơi, tui kâo pô kơ dŏ lu wơ̆t kơ ƀuh. Kâo ƀu kiăng ôh. Yuan gŏp Yuan kơ lu, mơ̆ ƀiă ôh gŏp Yuan. Samơ̆ gŏp Yuan gŏp hăng tơlơi hiăp đôč. Samơ̆ bruă ngă kâo mŭt hơdră ñu. Anŭn ană ƀôn sang ta lĕ ta thâo pơkah pơtă đaŏ. Kang ih đaŏ, kang ih thâo kah lu mĕt wa. Ơi Adai gơ̆ phŭn lŏn ala. Gơ̆ pơjing hlâo mơnơ̆ng kơ hmâo mơ̆ pơjing ču kô gơ̆. Kyâo pơtâo kơ hmâo kơčik, kyâo răng gơ̆, kyâo alê gơ̆. Lu mơta kyâo mơ̆. Alê lu mơta alê mơ̆. Kram lu mơta kram mơ̆ anai yơh. Čim brĭm lu mơta čim brĭm mơ̆. Yua kơ Ơi Adai pơjing tơ anŭn lĕ. Pơ ta lĕ ta ƀu thâo, ƀu thâo ôh kơ tơlơi anŭn hiư̆m pă lĕ. Ta lĕ kâo đaŏ ƀu dưi pơkah mơnuih ôh, kâo khăp abih bang. Samơ̆ ta lĕ ta khăp abih bang. Hiư̆m pă Ơi Adai ñu lĕ ta. Anăm brơi ta ngă rŏh, brơi ta ngă hăng gơyut gơyâo hăng lŏn ala. Brơi ta pơmĭn tơlơi anai, abih bang. Gơyut gơyâo ta hăng pôl đaŏ. Gơyut gơyâo ta hăng Ơi Adai. Ƀu djơ̆ gơyut gơyâo lŏn ala, lŏn ala ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Ñu hơdip hăng ih lĕ ñu hơdip kiăng plư. Ñu hơdip hăng kiăng prai ih đôč. Ñu ƀu hmâo hơdip thâo khăp, thâo wai lăng ih ôh. Kơnơ̆ng ƀing pôl đaŏ thâo krăn Ơi Adai đôč thâo khăp ih. Rơngiao mơ̆n ih anăm ngă khăp ih đôč. Anŭn lu mơnuih lĕ ƀuh ta anai mơ̆ng đaŏ ta, ta gơ̆ đaŏ yơh, jao Ơi Adai yơh. Ơi Adai yơh hrih pơjing ană mơnuih. Pih ta thâo klă Ơi Adai hrih pơjing ană mơnuih. Samơ̆ Ơi Adai hrih pơjing ană mơnuih lu mơta mơnuih. Ka ƀu lĕ ană mơnuih Ơi Adai hrih pơjing. Kyâo pơtâo, boh troh hlô mơnơ̆ng Ơi Adai pơjing lu mơta. Tơdah lĕ Ơi Adai pơjing mơnuih hiam čô, yua hơget lĕ Ơi Adai hmâo pơjing boh troh đa boh măt, đa boh mơsăm, đa boh mih anai yơh. Yua hơget Ơi Adai ƀu pơjing ôh ană mih soh lĕ. Yua hơget Ơi Adai ƀu pơjing ană mơsăm soh lĕ. Mơnuih ta hmâo phara ôh, mơnuih ƀai mơnuih mơsăm. Ta ruah kơ, ta gŏp. Yuan sang Yuan ñu, tlê Yuan ñu, anôk Yuan ñu, Jrai dăng Jrai ta plơi pla Dêga ta pô. Tơm djuai ania ta pô. Ta hmâo mŭt tual kơ ñu. Ñu ƀu lăng, ƀu năp, ƀu lăp ôh. Bip nao wai ană mơnŭ mĕt wa. Ƀu năng ôh. Ta hăng ñu bip hăng mơnŭ ñu phara. Anŭn mơi ta čun tơ anŭn bơni ayŏng adơi mĕt wa, ruă ruê lu kơ mơi kiăng ră tơlơi samơ̆ hlâo pơjing mông laih. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră tơlơi hăng thưr. Kơ tar ƀar mơnuih lŏn ala, brơi ih thâo kơ bruă hơget tơ kiăng. Anăm lĕ luh Yuan plư. Sui thun laih ta djai yua kơ arăng. Ta tlaih pơ rơngiao hơčâo dua čô mơak yơh. Kơ ayŏng adơi mĕt wa ta hiư̆m pă ta ngă. Ta pơčŭt pơčut pran jua brơi ñu thâo răng. Brơi ñu anăm lĕ luh Yuan plư, dăng Yuan plư tơ ñu. Yua ră anai ană lă tơngan Yuan laih. Anŭn yơh ƀôn sang, bơni abih bang ayŏng adơi hŏ, mĕt wa, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung tơdah ih hmư̆ kơ mơi ruă ruê. Ƀu tŭm num ôh, ƀu găl ôh, ƀu djơ̆ ôh, rơkâo ih bình luận tơgŭ. Laih dơ̆ng rơkâo ih kah pha pơlŭm mơnuih thâo brơi tơlơi pơhing kơ mơi anai, grăp tơlơi mông ană ƀôn sang ta sem lăng. Bơni ta ƀă lala.